Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Ala 23 fu yuni fu ala yari wi e memre Olympic Day. Disi soso fu gi sma a dek'ati fu go libi gosontu, kraka wan gosontu libi fasi. A dei disi na heri grontapu e memre en, èn a yari disi Sranan hori a Olympic Day disi nanga wan sportorga. Presidenti Chandrikapersad Santokhi di opo a dei disi taki ala sma, owktu granlanti, abi a ferantwortu fu meki sma sabi taki den mus libi gosontu. Satra di psa de dan ini a dorpu Mata den teki wan nyun miri na ini Kobroiti di mu sorgu taki a dorpu disi abi krin watra, moro krin watra. Presidenti Chandrikapersad Santokhi ben de na a opo fu a nyun watra miri disi. Owktu den bigin nanga a boro fu tu peti, so meki a dorpu disi kan kisi moro krin nanga gosontu watra. Fu di ministri fu moni afersi kari sma taki a prenspari fu pai edemoni, dan fu gi a eksempre VP Ronnie Brunswijk, masra Bronto Somohardjo nanga masra Kenneth Amoksi dongo go na edemoni kantoro fu go pai den edemoni. Pai edemoni prenspari gi granlanti, bika so den abi moni fu pusu na ini difrenti sani leki skoro, safety nanga gosontu afersi tori. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.